Selanjutnya, kita akan membuat media untuk penetasan telur. Dari telur yang sudah didapat tersebut, kami ambil 10 gram. Yang selanjutnya akan ditetaskan. Pengukuran bisa dengan menggunakan timbangan. Jumlah telur bisa disesuaikan dengan jumlah sampah yang Anda miliki. Untuk membuat penetasan telur, yang dibutuhkan adalah telur BSF, jaring-jaring kawat, label dan pulpen untuk pencatatan, tray yang sudah diisi sampah organik. Untuk membuat media penetasan, pertama, campurkan air ke dalam sampah organik. Lalu, diaduk hingga merata. Selanjutnya, letakkan jaring-jaring kawat di atas sampah organik tersebut. Lalu, letakkan telur BSF di atas jaring-jaring kawat. Selain menggunakan jaring-jaring kawat, tempat peletakan telur juga bisa menggunakan bentuk yang seperti ini. Caranya sama, yaitu letakkan peletakan telur di atas sampah organik. Kemudian, letakkan telur BSF di atasnya. Tunggu selama 3 hari, dan telur BSF pun akan menetas menjadi mini larva. Setelah telur menetas menjadi mini larva, kita kemudian akan mempersiapkan media untuk memberi makan mini larva. Masukkan sampah organik yang sudah dicampur air ke dalam tray. Angkat tempat peletakan telur dengan telur yang sudah menetas di atasnya. Bisa terlihat mini larva sudah banyak. Tebarkan secara perlahan dan merata mini larva tadi.